ndi Ntedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV program ya nkhani za masewero yomwe timacheza ndi osewera masewero osiyanasiyana ngakhalenso ochita masewero osiyanasiyana atakhala athletics, masewero ampira wamanja, amiyendo kapena azigogodo komanso amene amayendetsa masewero osiyanasiyana mdziko muno. Lero tikhale ndi kucheza ndi katswiri wa 2024 FDH Bank Premiership pa golo komanso discovery of the tournament Joshua Waka, golo boy wa timu ya Ekhaya FC ku Blantyre. Dzina langa ndi Peter Forte Nkonzi komanso mung'otsi wa program ya Ntedza Times Sport. Tatiyeni ndikhale limodzi. Ndikulandireni mwapadera kwambiri ku program imeneyi. Joshua mwinaso ndikulandire ku program uyi. Ndatokoza kwambiri. Kaya moyo kuyenda bwanji? Moyo kuyenda bwino. Chabwino. Ankabezo kwa sizilephera koma moyo kuyenda bwino. Ukuyenda eti? Chabwino. Mwinano anthu ambiri anakudziwa pa kubwera pa limelight mu 2024 mchikho cha FDH pamene unakhala goalkeeper wapamwamba kwambiri mu mpikisano umene uja komanso nyamata amene samayembekezereka kuti luso lake likhoza kubwera poyera mmene lidabwerera mchaka chimene chija mchikho cha FDH kufikira lerolo. Ungatifotokozere kunena kuti mayambidwe ako ampira wa miyendo adayamba motani? Okay, ine ndimukumbukira kuti ndiyambe mpira wanga ntapita ku holiday. Ntalemba maiso wanga stand 7. Then napita ku holiday wa brother wanga yeno. Then brother wangao at his own free time amakondo mamenya ma socials. Fo ene nali munthu okonda makatuni wambiri. Ila suma ndikhuta. Then mapeza kuti ndili kunyumba kwake kuja konduza ayiwe tamale ujani ku ground kunyamula mabaga anga. Then makhanda kumperekeza ku ground kuja. Then chinthu kamachiona kamena kumapanga bafubi pacha. Mapeza kuti feel yampira namba kunditane kundibwerera chifana makumbukira tsulina lake ndikumuona training yawo goalkeeper wawo sana bweka ndana zandoza zota tango katenganika mwana wako kangokhala pa golo kangokhala like just a dummy mchongo opyezera yabe kuti pali munthu basi pamene nambira no kali yaine yampira tachoka ku holiday kuja napita kwathu basi nabe ndikafilo kacha kuti mene nakhala pa golo pacha zandisangalasa ka atmosphere kake chanchana basi ntoona zoti ndimene nambira no mpira wanga. Kunali kuti kumeneko? Kunali ku area 49. Kuli Longwe? Yeah, kuli Longwe. Time ene ukhala ndi makolo? Time ene ndikhala ndi makolo anga. Oho. Sono kuti ufike pa elite football? Okay, pa elite football nikamia nalike kena nazapita ku Ascent time ene. Academy? Ascent Academy ya Tom Kolongo ndi George Magwaya. Then name yako kumene kucha kunazopesa zoti sinanga anthu potete makula amango tilipira mafizi. Nde ana okasa anaona zoti ana akukula azifuna bekanga chebe kena kake. Nde napeza zoti under yaifeja anazakhangana anazaithesa kake. Under chani imene? Inali under 17 and time imene. Nde kena kwa anati pangano release kuti amtho kwaisa mwa maklabu osiyana. Nde looking at my age napita nokuyani ku Kamuzu Parks Reserve. Yeah, and then tapita kumene kuchaku basi kumamenya chonchi ku reserve kucha kunapeza zoti Malinika anazandita na ku national team kucheno main team unotsopana kuchokera ku reserve. Yeah, kuchokera no ku reserve ndizocha zoti okay kamba zoti indeed tinatenge invitation nthawi yake kumano best moment ine yampira wa ine nali yoti time ine Malinika ananditana ku main team kuchokera kwa Muzu Parks Reserve. Nonkaso muzo wako unalikalika IP main team icha kuti goalkeeper ngada inali mantalanje. Ndezina izinto zodabwitsa zoti atenga bwanje mwana ku reserve Malinika kusiya magoalkeeper ena tili nawo ku Muzu Parks kuno inali nkhani. Kunapeza zoti akaipi acha nazandi pangano promote akangati mwana aenda ase. Basi ntapita no kuno kuna ntabwana Blantyre kuno national team. Zazoti ine nangobwera kuti to just have fun. Sinanga ndine mwana palibe yampira inese chimene ndiuchidziwa. Zinango ndizi zimoza chifukwa Malinika khangati anasandonerapo makemo angapo. Kena kwana nozoti mwana I think he's got potential. Basi ndentachoka so national team kuno ndabwerera ku Kamuzu Parks Reserve kucha. Unapeza zoti anandibwerezaso kuti abwerera ku reserve. Ndentabwa ku reserve so nakhumudwa yana I'm still young. Pebe chimene ndingakakamire bora bwenda pita kuyani ku national team chanchana. Basi unazoza zoti tukumenya makemo athu achipiko
kunaziwa zori koja Elia Kananje kanazandiona zori mwanayo I don't know why akumenya chani reserve mwanayo ndintenga season ikamatani ikamata nde basi napo zori suwina kana ndimbira phone Elia Kananje acha chifukwa Elia Kananje ndi munthu wabwino kwambiri naye ndikocho wabwino ndobwino motani okay Elia Kananje ndikocho choti amakupanga treat ngati iweyo ngati mwana amakupanga ni treat ngati ana ake amakhala part of the family amakhala part of the family sasiyanisa kuti uyu kaya ndisinyo kaya ndeyuda koma nonse amakupanga ni treat ngati ana ajani a family limodzi and sungakheso ndi magrudges even player kwamba ndi Elia Kananje andekuti mwina uli ndi futo ndiweyo cause ine anazandilenga ku reserve kucha kundipitisa kujani ku Brigos main team ndikumene kucha ndakapisa the likes of Ayina John Sokwacha nde Ayina chakonda machanga nde inebe ndinkawo babe kuti anthu awa ndi mphangala sinangeni mangu wavira pa radio Ayina John Sokwacha Ayina chakonda machanga Brigos kucha napeza nathawa chatamata ndimbira phone kuti atabwera kubwere ku Police Reserve chanchani mwakuti anakuimbira ndi Chatama Chatama anazandimbira phone amphanga chanchani nakuona unapita ku main team kucha ndachoka ku main team nazapirana ku under 20 national team national team uso anakuita naso under 20 under 20 so ananditana ina ndayijore mpira nthawi imene naivaso kukoma ndi imeneyo sinangana izinthu ndaziyamba kumene mana ngufikira pamwamba pa level ina yake nesi ndimayembekezera mwaona ngati kuti it was testing basi ananditana Chatama ku chani ku Police Reserve kucha ndikanaji kwa ndimbira phone akoliyo panga kuti kuganiza bwanja chana akanaji chomango mudani umangomudula makhozi iweyo amene umadula makoo a munthu wabwinoyo munthu amusakudziwa umandula munthu wabwino makoo ake awati nthawi yakusadziwa kaya anthu anatani ndeidi naidili nthawi yakusadziwa basi umadula team manager Brigos kundimbira ina Philip Masiyacha achina kamisi kampira kundimbira ayi namafona acho mangoadula ayi ndimene yani Police chani msinangana ndinyengerera ndili kamwana nango ndinyengerera ubwere kunoko zambiri mbiri basi ndabwana branch yakuno ndambotrena nawo Police Reserve icha basi umakhala ndikhaso nabo masiyanisa mene tukhalirana kuti kuinde ku Brigos kuja ndakhala kwamaka kaka 2 weeks ka 3 weeks naka mamenya main team koma ndabwa ku reserve mene tukhalira kuno nona ngara baba sidekhalisana apo bwino basi unazabe zuri sirina ke KP cha nazabwera inkazamia ndo Wanderers kumenya ndo Wanderers moja ndandiona kuti ndinabwera kwaonelera kena kwanaza ndesina bwendi goalkeeper trainer KP kena kwanaza ndona ndiri kumasende kucha anazandita ana KP acha mpanga tabwako kodi zinthu zako ziyendesa bwanji navona ali ku Brigos nthawi yomwe uli ku plant yako nozokhala bwanji ine sinanga basi zawi mwana ndi ankhaso kuti yanana ngondinyengerera kuti ndibwere kuno yayi tapita ukafa aloku magoalkeeper tabwerapo ochepa tapita sokwatani ukafa aloku muthandizane womapo basi nathandizana womapo kuti ndakaipiso zinachimpwirikiti nathandizana womapo ndakaipija kumenya ndo Wanderers yakemeneso analuzaso ayi nkani nata 1-1 iyi nathandizana womapo mene paja basi akaipiya chandazampanga apapa ifeti kuti ani tikusaina ku main team kunoko ndikuti usapangeso zachibwana yanchanda kuti okay sendetani sindipanga malinga naso ndimene ndikukhalira ukuku ndi makochi ku Police Reserve kundata ndingochoka nasazika kochifundi ine kochi apapa ndona zoti sindikhalisana bwino ineyo ndi munthu wabwino nasazika ineyo ndi munthu wabwino koma zinazinona kuti sindizikwanisa zochitika kuno okay aphanga chanchani basi nathana kwaya nawo so basi yake ipiyo kumapita ubwera ku Lilongwe basi nabwera ku Lilongwe kuja ndambothena nawo main team icha basi maziwa beba boma zochitika mabwana chani yayi uyu ndi mwana akhalika keneka experience chanchani basi anazandibwezaso ndibwezaso KP yani reserve ndala ndibwezo KP reserve goalkeeper trainer made naili ku national team under 20 chimwemwe chitetse wa Brigos amene jaso ndikata kwambira the likes of Ayina Simplex Nthala magoalkeeper trainer choti the international di kwambira goalkeeper kama kutrenesa umazozora these guys are international basi unapeza zora goalkeeper trainer chova zora chocho wakata napanga promote ambwezaso kujani kukamuzupa Reserve ndeke KP na zori yatuka Ocean Brigos yatuka Super League anazandipira no phone akanaje ndero vandilusira fana ndilusira iweyo zose ndinachita zija ungathawe kumandidula mafoni kungotawa yanchani ndijani chimene sindimakupangira kunoko
fuka kakhala mwe ati ma transport nthawi aka kananja aja ndinozoti anali ngati kholo amandithandiza sinanga Brigos naye sana tsaine masala sanambe kulowa ma transport mwe andivude basi nditawe sinanga zache mwana sakusitsara kuti aidi koloko pa stage professor kai ma 9 koloko jana basi atikaliphire napazero akho pa trainer jana ndimbira akulayo panga ukuti amaganiza ngati umuntu wankulu pano pende ndiwe mwana koma think like a professional chifukwa makondo ndiuza kamene you need to think like a professional yachanda kuti asole kocha ndapa apa zimene panga ukukasana kusaini ukaipiwa tabwera chani ku Brigos ubweke ku Brigos kuja mzairo wese Brigos yani liki fa pano pa ikumenya chipiko ine wene pacha ikumenya chipiko I think ukumtoka khadi ndi chani the game time umafuna game time kumakhala pagolo komaso izizi zachi mwana sinangene choti naonambo kuona biku in other words you wanted to grow I wanted to grow in short nambo kuona basi level ya ine sisi basi unabezo nazathawa kose ku Brigos ndi pana lino mikangano nda KB nda Brigos mpaka makolo kuloyerera apo chantane mwanayo simunambereke ndiru something like that zichowanga zilizo basi unabezo nathawa kodi kuchani ku KB unapita no Brigos napita no ku Brigos tapita no ku Brigos akumene kundi I went to settle kena kwa Brigos uja ndikuti charamaso kwakundimbira mafoni akuti bwanji ukhalika bwanji kodi chanchana kwenda bwanji kaliya muzi unongera zambiri mbiyeno kuti basi musala kuisa yenene I'm just going with the flow tona mene zikhalikire basi tinasiya kuyankhwa naye paya ndichadama ndikuti akeipiso ndapa ngakarofa tasiya kuyankhwa nawo ndakhandi kanachi kuti andirandire ndeye panafuta penepo nde panafuta akuti batsirena kupepesa umuntu kupepesa mwanayi nokha mumuzi wa mwanayi ndi talent tindipangeni zoti atani abwere tikaona achina John Soko akukula achina chakonda machanga chakukula ndetufuna abe upcoming goalkeeper basi akananjo chana panga chiu basi anavomekeza amulole natani abwere napita mwa manyazi ito nde sinangaeneli Maelders achina Shumaka kuwala ali kumeneko Maelda achina Messi ya Maelda Gilbert Chirwa Maelda ali kumeneko wabili aina Sankani Nkandawi ina Sankana Maelders okauka ndekulumire ndingoona nkhope za Maelders anandipatsa mawu usamati yese kuno chanchana anandikalipira tsiku limenera mpaka kufuna kulira fa ina Shumaka santhu sachi bwana nde basi andambothenana nawo chani Brigos ija basi iyi mapesa zoti kochi kananja ananditana zoti aphanga menera kwabwa kuntakulandira koma uzidziwa pa malo pena palipo simakhala Maelders ndewe don't expect kuti ungofikira kutenga goli la Brigos china chiyonse chimayenda mu process ngati ndona zoti kananjo chandikholo amaziwa zoti anthu matha mwina kupwetekana kutani iwe tangobwera ndi timoti uphunzire kunoko ndikuti okay kochi basi pamene muchatenga miyano makhema achipiko makhabe banja makhala manja kena konapso zoti makhema ena akanandipasa anaona zoti ndakhwirira bwino kena kono kusonapsa zoti Brighton iso nayeso akutani akubweraso nde nali chabeyo choti naibe ndi pressure kuti umaganiza handithawe komabendi ndi contract apa sindingathawe sapa ande ndalokeka fo usana chedwediso ndipasa contract anakupasa contract abwino anaziwa zoti nditha kuthawaso anytime anandipasa contract ina 3 years mene pacha basi mele kuchoma miyana kuti magames tachipiko kuti cha Brighton ujo wabwera warijoin ndete makhanga lino yotani mukupikisana yo osati ndikupikisana yo ndi Maelders ndimapikisana nawo ndimakhala ndikuphunzirana kwandani kwa ina Brighton aja chifukwa ineso ziwindi zina nazitengaso ngati wa ina Brighton aja kwa ndimakhala nawo close ndimbazazo Brighton amakonto panga zakuti ineso ndiyo ndizipanga zakuti faka nacho chamatha kundita nakundimbira phone madzulo aja ona mene apangira Brighton akapanga golo pacha iwo tamapangaso zitizo sinangaso you are still young ndoko amapangazi amakhanga takukuphunzitsa ukukula pasakeka udani ka ine ndi Brighton ndi majanga Brighton makhanga ndi family bwino makhanga ngati ngono wake wa Brighton kuti uyambe kukhala pagolo pa Brigos awawasa makhale chinachitika ndi chani kunapeza zoti FTH ino FTH mene macha Brighton khanga tizake zikufuta kazama clearance chani zikufuta atachokera ku South Africa nthawi imeneyi nthawi imeneyi khanga lino zikufuta kuzoti asaine chanchani mix masinyo amafuna ndrama zambiri sinduziwa ndizo makhanga tibebaleka mpongwe ndi magoalkeeper ndikuti panali ine ndi Chakonda Machanga ndeka Chakonda Machanga anali Elda Waini ndio napeza zoti tsiku limene lolo linapita fixed inalo round of 16 tukamba ndi Silver panankaka pacha FDH ino ma knockout ndipeno paja ananja anakhala pasi kulinga ndikambitse Joshua ndi mwana ndikambitse Machanga basi makhanga ndikalika debate komano ntona zoti ngati ku headquarters wose amafuna no Machanga akakhale being a senior guy and experience ya league ine ndilibe kali konse
lumenya chipi kuti ndibe experience inaliyo mwachidule udakhala pa golo ndi Silver nakhala pa golo zinakhala bwanji kuti ukakhale pa golo ndi Silver udali pompo zimene ili akananchi anazoti ayi ne mwana uyu ndamene udakhale pa golo asi future mwa iyeyo utakhala pa golo chidachitika njani napazoti nayika masefu aine abwino natuka ndi clean sheet yanga pamene pa suna chinyitsi sina chinyitsi unagwira mipira yoopsa bwino so kwambiri kwa ine ndi I just had fun choka pa Silver choka pa Silver yake mujathira mapenalty ndasefa mapenalty icha unagwira mapenalty ndasefa mapenalty na yake Mosi ya Innocent Shema basi anthu apamemba anakangakana ni chikulupi apana ndigokipa do abwino yanchani kumpanga surprise eli akananji uja kurali ndi masoya ndi vision amatha kuona potential ya player basi ino iyi pamene pacha pamene tinkakamenya no ndi matimu ena achinakalonga chanchani mosemo makhala pa golo iwe anamba nokhano pa golo ino marugana ndi majani clean sheet back to back clean sheets pamene pacha mpakana ukafika no za Brighton zinati zatheka tukamenya no finals inali kwa ine zina ndi wawo kwambiri kuti za Brighton zatheka pa golo kuti umenya ndi Bullets ndikundika no ngati second choice ndiyo saba first choice ndingondikira to pa bench Brighton pa golo ende ndinalira sindinganame olomanga mazi napita kunyumba kuja sina kana anatukusa kale kuti mawa akakande Brighton kunyumba kuja ndikungolira ndikuti tsiku limenelo iwe chimamalira nje mafuna wakhale pa golo okay chimene malira kwambiri inezi zoti ndikuchesa no ngati Golden Glove uno pamene popo winesa kuzazora apa nopa ndikupikisana na Golden Glove Joshua wakandiwe mwanadi umalira mama yako ali bombo basi umalira umalira ole ndinangoradika Golden umalira pamene pacha manga ndilimbisa mtima pamene pacha asibale yake ndikulira kuti amawa ati amayi sindikukakhala ati ene like I said kuti akananji ndikholo anazazora mwanayo he's frustrated chabwino Brighton wakhala Brighton wakhala ine basi ndi pa bench pacha I wish them all the best sangabe ndi senior guy ine ndivomekeza osati ndimalira game inatha bwanji game inatha 0-0 ulo ndi pa bench ndi mapemphererabe kuti ayi trade choncho 0-0 yomwe basi anandowe kuti ine sinanga ndikakhalepo anakulowesa kuti ukatani ndikagwire no mapenalty eno pamene popo anandilowesa anachosa Brighton anamuchosa no Brighton utapita tapita pamene pacha anakasefa mapenalty anga awiri ndi Bullets akuona ndi Bullets ndi phata ano pamene popo ina baso anangokwira ziwandisangalasa 7 palano nasefa mapenalty anga basi pamene nakhanga ndinokale yaine akhano pa spotlight ndikusangidwa kukhala goalkeeper dolo wa FDH Bank komanso upcoming player a discovery of the tournament season imeneyo season imeneyo chabwino pali chinthu chimodzi panopo ukumapitabe ku national team Malinika ndi mzungu anakuona uli ku KB reserve kusiya magokipa onse malawi muno kumakutenga kupita ku national team pabwera pasuwa international coach wapitapo ku AFCON mochuluka ndi Zimbabwe wakocha Bullets ndi wina zikho zonse malawi muno folo kutenga zikho iyeyo season imodzi amakutenganso umapita ku national team uganiza kuti uli ndi chani chimene makochi odziwa amaona mwa iwe chimene mwina makochi alokolo kapena makochi ena sangathe kuona ine dabubu ineso sindithade kuvesesa kuti nganene kuti yani fwadi ndimangodabwadisa kuti international coach unesa amene angabwera amandipanga beli recommend kuti mwana azipita kuchani ku national team even ndimakumbuka bendile Lesotho likumenya ndi Lesotho mala ndi Lesotho kocho ale Lesotho uja anandiyitana even akuchi pasuwa amaziwa ndi kochi Mandevu kochi Mike amaziwa kocho ale Lesotho uja anandiyitana anakwira kuti chani anazanduza zoti amphanga kunditsogola anandona yabe pa womapo basi pa womapo basi pa womapo bacha what's your name yanchana anamuza my name is Joshua kauda ayu namuza zakazanga pamene basi anangonuza work hard ndipo potential kwambiri coach wa Lesotho mumenya ndi frames time imene magame omwe wati nakamenya ina yake ma friendlies ina yake ma international nakamenya ndi Lesotho 2 games ina basi pamene azona zoti ine ukhangati kan tone zoti kandi bwanji ka alright basi ndisomo uli ku Ekhaya kuchoka ku Brigos Ekhaya ndi timu yotani Ekhaya ndisaname Ekhaya ndi timu yapo kwambiri kutengeso ndi ma standards aku Malawi kunoko ndi timu ya nyato kwambiri ndibe nayo futhi even zimene amapanga ndizampira ma motivation amapanga zampira mabwana ndazampira even background amene makhala no background amapanga so zampira inde sofuta sizilephera anthu pamalo simulephera kuyambana kukhulana sinthana zichewa mabe andi timu yabwino President William Mpinganjira CEO Muhango aliko ndi anthu amene ali ku board kaya ku executive ndi anthu otani pa nkhani ya mpira
Okay, likonde mumuzi wakale likonde ndifana choti maziwa ndongoyipasa moto wampira kwambiri. ya ndi munthu oti amakonda mpira Wamulalo kwambiri. wamulalo even akabwera mu campo ija ekhaya yanchana amati pasabe confidence zimulalo yanchana kati alusa kati awina rhythm yake imakhabe yomwe amati panga big up ndandori amakonda mpira kakamba za ndana CEO atando ndi munthu wapho kwambiri for even mene ndikabwa kwekhaya kuno kwete anandandila bwino kwambiri ndi munthu wabwino unena uche a president and man of the man man of the match waine ndi munthu choti ndi munthu wapho ambe zoti makai amabwentha zino ground kucha akupangeni motivate chanchani ndandoti amakonda mpira yo. Do you believe in graph kuti munthu umatha kutsika kukwera kapena zina zake osayenda bwino kapena kungoyima malo amodzi umakhulupirira mazimenezo? Graph in life, there's always a graph nthawi nake umazafika nthawi nake pena kodi umamenya kachizungu komveka bwino skulu yako ndi yotani Joshua? Ine skulu yaine ndi yabwino chifukwa napanga bwino form 4 yanga ndi ntamba nophunzira nokupoli chifukwa ndasavana nokupoli koma kapanga cha business management ntamba nokuphunzira paponi pamene malinikapo ananditana nafazo dzinaina atoka mu squad nakhangati ndazisiya kwathuso nambana na analipira fees ya maeso alipira fees maeso yanchani masteni alipira iwo samapita ndaule sangene zina zodabwisa kudanditana ku national team munthu oti iwonso samayembekeze. In this case unasankha career yako kuti ndi mpira? Nasankha mpira nazisiya za school 11 games padakali pano sukuoneka pa ground umayilandira mautani nkhani imene? Maziwa in life basi moyo ndipelete uyu zochitika zimakhala zambirimbiri nthawi nake like I always say kuti usamalimbana ndi anthu sogola munthu amatiziwa ndi mulungu golide ndi golide ulakhale mmatope anzeru amamutani amamuona ndithu ndene asuzindikhuza kwenikweni ndi mmene moyo umakhalira graph ya munthu munthu amene amadandaula ndi zimene akupanga fesimo ndekuti iye saziziwa value yake kozi ine value yanga ndimaziziwa. Like I said kuti paibe international coach amene anandipanga pa kuti usigoliki ndanena za coach wa ku Lesotho uja ananduza zoti ndi anaona future mwa ine unabwa ina Pasuwa anandiona unabwa Malinika anandiona ndi zezoti ine ndimanguzo zoti aine ndikwalite yapo. How old are you now? Apano pa ndakwanisa 22 pano. Ndi wang'ono kwambiri. Uli ndi nthawi kutsogoloko. Ayambiri. After moyo waku ekhaya uli ndi ma ambition otani kutsogoloko? The dream ya every player kumenya international football, professional football. Inaenda ambition yaine kwambiri yoti ndimafuna ndizafike level, the best level. Ndizafike ndizamenya international football. Coach Fundi unali naye ku Bullets Reserve. Unakakumana naye soko yekhaya. Mwina ndi mmodzi wa technical panel otani? Coach Fundi ntonazo ndi munthu wabwino kwambiri. For even mbali ngati aku church amathiundimbira fona Joshua mukutani lero Sunday lero gemutamiya dzulo ndikuti atiyene ku church basi anditenga ndipita nawo ku church kochifundacho ndi munthu oti spiritually amandilimbikisa kochifunda aphango samadandaule zimachitika zimatere anthu amakhala kuona zimene zikuchitika mwakuti kumacha chikulu sayiwala mulungu osamapembedza mafano yayi tiyene tizikapembedza ndani mulungu. Umapita naye ku church? Church kwake kuti ku Oasis. Oho. Chakumanja uko. Amakhala ndimbe tiyeni ku church ngoja ndikube ndekhaso ulimanyaza amandikwira kuti. Alright, wakhala uli ku national team under Pasuwa makampu osiyana umakhala ndi George Chikuoka kumakhala goalkeeper wina Tole. Tole. Ubale wako ndi magoalkeeper amene wandotani? Ubalanga ndi magoli awo endo abwino kwambiri. Fanda chero amatenga kuti sinanga ndine young star. Anzindiruma ndaina akatenge mipirayo. Apanga bwera apa mwina ndikamala kweso training ekuja ndikonze ndiziye zoti anandilandira bwino kwambiri anandi George ndiye ndi munthu wabwino. Coach Pasuwa ndi coach otani? Pasuwa ine ndilibe nawo mawo munthu uja ndi munthu wabwino kwambiri. How can you briefly describe Pasuwa? Who is Calisto Pasuwa? Calisto Pasuwa ine musabisa ameja ndi kholo. Fanda kandi kumona ukoja ka ku police kusina kena at club level ndakhala naye at national team umayende kholo kwambiri ndipo mplayer udana ndi Calisto Pasuwa awe ndi vuto ndiwe ndi munthu wabwino. Utanzo chani basi mene amakupangira ni treat and even coaching yake inde salephera kulusa that's being human komano Calisto Pasuwa ja endi ndimagayikira sinanga anthu sitiziwa zabwino ndimagayikira bezura kuti Pasuwayo
pangasapezeke mwina koji wina ngati yeyo chifukwa kumforo kumpanga describe kwake zikundivuta chifukwa ndi munthu abwino kwambiri ine sinakheko ndi koji mwina wachiwiri ntoni akananji amene ndakhalako naye wakhala nawo komano kaliso basi ndi munthu choti ndi wabwino amupanga ni treat nonse bwinobwino safuna zaji bwana unatiusa mprogramu ino kuti President William Mpinganjira ndi man of the match wako. What do you mean? Okay, apopo chimene matanthauza it's like kuti ndi munthu choti amabwera like okay man of the match amakhangata anabwera ndi ma surprises mwina ndi hat trick anabwera ndi jani yeah and what I really meant by that was that kuti ewacha amangubwera ndi surprise kuti game iyi mukangowina ndi upasa ndi bonus yakuti basa amapanga zimene kodi amabwera ku training ya William Mpinganjira nthawi zina amabwera kusiyana ngeze busy man amabwera nthawi yake on his free time azationelele nthawi yake khamuka mpango dusi lako kama pita ucheche kama pita kuti angotuza game iyi aphanga mukangowina apali mwakuti game iyi mukangowina ndi upangirani zakuti atiyeni kamputi kapangira uchani kumango. If I was to ask you kuti how many 3 key people in football at your age, you're 22 now, you really always remember in life William Mpinganjira akozokhala atatu amene ungakumbukire kumbali ya mpira. Kumbali ya mpira. Yes. Kumene ndikupita aku kumene wachoka aka kumene kupita ma memory ona kuti kuma uyuyu man of the match. Uyuyu mkulu uyu ndi wampira kwambiri. Akwena kukhalamo. Akamwina pasuwa zimene anapanga ai nono akozokhala top 3 yako akozopezeka a president. atakupezeka. Yete. Muni ndani ndi ndani mu top 3 yako. Atakupezeka komano sinanga ntionezo ta andapeza ngati kuma pompano. Kunsonga kwa mpira wako. Komano ngati kumayambiriro top 3 ine imene ndingaichule. Tona zoti ntoikamo Elia Kananji. Chimwemwe Chitete. Kwa Barcelona Brigos. Maso ndi Koji Kalisto Basua. Ku eka yako. Weka ku apa ground. Kaya ground kaya administrative wise. Sindo utena ukudana nawe yayi. Komano this is your opinion. Yes. Opinion yayi. Ande uri ntokwika achina ndani achina kochifundi ntawayikamo kochifundi sinanga Mpinganjira ndamene akuendesa chino kuti zidya ife masalesa alowe ndowayikamo amakonda mpira amakonda mpira ndithu achina CEO ife atando ndiwa mpira kwambiri tano amakonda mpira kwambiri. Kodi best friend wako ndani kwekaya? Best friend wayene kwekaya ntonena ndekuti alipo awiri ndani tonena Aliki ndi Moses Pan ndamene makhala tikugwirizana. Sono best friend wako Aliki sakuoneka pa ground, iweyo sukuoneka season ino magame mpaka na 11 akwana. Moses sakuoneka nonse mwangokhala akundima koma ma best friends. Basi maziwa okungidwa atatu nonse ndinu ma best friends. Basi reverse limbana ne anthu yayi. Yeah, I'm not saying kuti ni milandu koma ndikungonena ani kuti coincidentally anthu nonse amene mumakonda kuti ndinu okonda kucheza simukumaoneka pa ground. Basi situziwa zoti basi maziwa tena yake basi. Training umapita koma? Training ndo umapita. Chabwino masteni umagwirizana nawo. At some point mwina munthu kungokuona ngati sima yako so ni munthu wachitsikana kwambiri. Wina konena patala khozo maona ngati ndi girlfriend wako. Anthu damona ngati girlfriend. Umagwirizana nawo kwambiri maya yako chifukwa chani? Basi the best friend wayene sinanga maziwa bima yako akakhala zoti anakubereka yo ali at a young age. Makabe ndika relationship ikena kake. That's why ine mastera. So maya yako just one of your best friends. Masteni chili yose. Ondubwa kunoko ndawo sasa. Kirando vita kwakuti amaziwa maya. Amaziwa chicho chimene kupanga. Chili yose ya. 40 wandita pakandambana kandike na kake. 40 wandika lipira lero. 40 wandika lipira amaziwa. Amaziwa. Out training mwina kunachitika zakuti. Umauza. Chili yose ni mauza. Even mwina national team ikandita anoyambira ndimbira phone samakanda. Master. Amakhali. Ine ndizana ndi udzuka komwe. Amakhandi. Mwaona pa media mwaona eta. All right, tafika kumapeto kwa program ino. Uli ndi uthenga utani omaliza program ino? Atenga ino omaliza. Tuna osamalimbana ndi anthu. Basi. Kumakhala moyo ocheza ndi anthu bwinobwino. Malopa mawa siliziwa mawa. Mulungu ndo watose. Tizingolopa mawa. Ndi mmene tamalizira program ya Mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV. Mumakhala ndine Nkonzi komanso mulutsi wa program iyi coach player Peter Forte alole akanakane kumandwa Times Group. Joshua Waka katswiri wa chikho cha FDH Bank pagolo komanso Discovery Tournament zaka ziwiri zapitazi nyamata wake ndi ameneyu ndi amene timacheza naye ngati mlendo mprogram yathu ya lero. Ntokoze kwambiri Jenna Zombe
amene wajambula program imene kufikira sabata yamawa tikadzabweranso ndi program ineyo yotsatira tidzakupemphani kuti mudzakhale pomwepo ngati chauta atalola. Bye bye.